Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Dustó, aziyar zibá doros, ibá óilde 161 nombor doros. Aziyar dorosor unwan óibo de, Al haya wal amaru bihi. Haya, corom, lojja, ar e mutalleka hukum Kuran hadisor maze ki aiccé. Yar age ekkán hotá onorar hañsé zanai rakí. Ibá e silsilar ze durus ól pec gorí, alhamdulillah, Allar meherbani fozole takriban ek bosór, der bosór agottú loti gaboga oinno doros ólও pec gorá za, zin beci aham, beci zoruri mosla wagera. Toh ibá 330 doros, ere ibá 161 nombor foijjonto giyé. Acá gorí yián tuloti hoyek din foijjonto ei dorosor silsila ruki táibo. Yáttu aró beci dorhari ekkán hotá aiccé, yián loiyóre sinta gorá forer, hoyek din loti fúnir, onoráttu yó fúnile beci taajub lagit fare. Toh Allah subhanahu wa taala ahéri din hísabe Islamore ahéri nobi hísabe Muhammad sallallahu alaihi wasallamore fathaiye, yiánot honó cók cúba nai. Kintu añárar kissú mojburi buzíyore Rohingya musolman ólor gurubot edde jahalotore hamot lagaiyore kissú kiristan missionary ól, erfore ar Rohingya kiristan zará óiye, thiañ foicár lalose, ítara aiyóre kucíc goitté goitté ekkore añí ziyót así yían mazé óiye. Hattá ke goto dui ek din ratiya zeéñtte añí fúnni, 80 femilittú aró beci Haidrabador moidde kiristan ói giyói. Kintu zahér no goré. Toh ítara ódode añárar loiyóre ristadari goré. Toh maze moidde nomaz foitté aiyé, kintu thiañ loibolla ók ba oinno kissú moksode ók, toh kiristan ói giyói, tarálloi añárálloi uçók beçók giya beggín borabor asé. Toh ei somosto jinis iínottú koumore gom gorí seton gorí don beci zoruri. Uggúa nizor uggúa Islamor toh dini elomor talib elom hísabe yián zimmadarir ehsas gorí hísabe lagatar aiyédde háliya loti óite fare ei mozur uore, yani Islam edde Isahiyot, toh Isahiyotor moidde forok ki ar osubida ki, e mutalleka hotábattari hotá hoó zaibo. Onora beggúne jinis inore gurutto diyore arekzon foijjonto foóñsaiban. Toh aziyar, aiyé aziyar beci afsus lage endilla hotá ekkán. E Rohingya manúic iín iman basaibálla hoiyóre barbar hoi Bormattú neeli aiccí. Bormattú neeli nuái, Bormat táite zeéñtte kafer óle marer. Añára bibinno manúic ól hás gorí Sóñça hále fúinnilam de Borma Búidongore kúle Monnafara hoó de yían maze kissú dhúl fori accíl, taráre ítarar bazu hórkat ól ziín kufíri, íinor duara Monnafarar alem ulama óle taráre idgár maze nomás foitto no de, ziyánolla fore ítara zaiyóre asró loiyé de, fana loiyé de, thóoror kiyangot. Thóoijja ólore zaiyóre hoiyé, boro boro thóoijja ólore. Toh añára edde tuáñrar dormiyanor maze honó bec forok nai. Toh tuáñra lal hol foro, añára ail giya sada hol fori. Endilla kissú hoiyóre ítarare ki dil, fana dil. Te endilla kissú goittám buli bole, yázubillah. Toh añára yíañt táite zodi bíñçat táite kafer ói zaitam boi, Buddhist ói zaitam boi, ba Isai ói zaitam boi, Hindu ói zaitam boi, añárattú toh ar eddúr ana óitto, añárare bolke hefazot goitto Borma sorkare. Ar ze imani doulotolla eddúr dure sofor gorí aiccí, yíañt aiyóre zodi e olfo thiañlla, halake ze ziyót asé yíañt gurbotor honó bec cíkar de no, bolke zeheni gurbot añárar. Zeheni gurbot mani añáttu 1 lak thiañ táile añí 10 lak thiañ kibábe hamait fari? Ba añí Yurop, Amerika zaiyóre settle kibábe óit fari? Bormar moidde endilla giyat táikkun ne, zulumot táikkun ne azibon. Añár fuain suain nati fuñtire nizor abar zulumot felainne, ekkubare Yurop, Amerika zai faille ki? Toh fuain suaindor mustakbel boni zaiboi. Kintu Yurop, Amerikar moidde zara giyé, ítara handi handi hoódde ki, añára nizor fuain suaindore aníyore azor afor galot keéngorí félai dilam. Toh keéngorí basai diyum de, añárar fuain suain íne endilla giyattu kibábe basibo, e befare beci dhorar. Te yían gom gorí héyal raikkúm. Toi añára fottek alem ulama ólore, fottek zon zara social mediar moidde nizor dini elóm loi, dini zimmadari loiyóre hotábattári hoón, toh bokowasat goré de Urdu cora tora saiyóre, zattú elóm loiyóre honó taaluk nai, tarare toh hoói no fare. Íte endilla muhadara ín diyó no faribó, ín báfiyo no faribó. Koumor duk dorod, ummotor fitna fosador wake óile ummot jahannamot zade, íta ínor ehsas toh raká tattú duror hotá, thórottú onit óiye fán. Tóile bála alem ulama zara añár hotá fúnon ba onora zara fúnon tara age foóñsai diyon. Toh aiyóre hás gorí e koum ibáre Isaiyotor Kristan banedde doldolottú kibábe ruká za, yíanor kucíc gorí faille beci meherbani óibo. Ehón ummotor moidde touhidor dawotor beci zorurot asé de. Solofi edde Hanefi bananor, Ahle Hadis bananor, sunnot mustahabor dawotor honó zorurot nai. Ehón sobse boro zorurot óilde age musolman kibábe banai raiba e Rohingya koum ínore, yíanor kucíc gorá, hás gorí Saudi Arabor moidde zara tákon, entu bibinno feka fotuwar hamol gorón, guruf ól loiyóre daimi toror uore, toh ba dokatera ól, doktor ól asón, onorar hañsé azzur gorí afil óilo de añár. Toh onora ei jinis ínor uore gom gorí héyal, Bangladecor moidde óiye óiye, ehón Haidrabadot or ba oinno Malaysia zadde ínor, ar hás gorí zara Yurop, Amerika zar, ítarar befare endilla mustanad hotá óilo de, zara kissú báiyain Amerikat asé, tarár loiyóre endilla giya óiye de, toh zugazug gorí eddúr foóñssi de ki, toh hás gorí goto kissú din age giyattú bácon zorottú zun giya niye, Amerikar niye entu sair family ne ho family giyé Amerikar moidde lamibar age egana guccí estekbal goittó aiccé de eçé, ítarar golar moidde card ziyán deikké, yían dekíyore tara handa cúru goijjé. Tuáñra aiyór, añára kúci óiyi, kintu tuáñrar cardor moidde ekkore ziyán leká asé, hoçé zor, ki dormo, ekkore Kristan hoiyóre lekí di, toh ze ekkán banner thaki diyé, card diyé, yían dekíyore beci afsus ói giyé. Tóile buzá zadde ki, manúic zeton foijjonto Kristan no ó, Isaiyot kobul no goré, eton foijjonto biman bondorottú no dó neelar ba biman bondoror moidde, airportor moidde no dó dhukar. Te yián gorí héyal gorí faille beci meherbani óibo. Ummotor sobse boro ehón musibot óilde yián, Rohingya koum zeno to nizor zeheni gurbotor cíkar óiyore, to ba hákiki gurbotor cíkar óiyore, to nizor jehalotor dara, dini elóm no tákar dara, Kuran hadisor touhidor hotábattáre añára no foóñsonor dara, ze Isai oinno dormo kobul gorer, aziya yián aiccé haliya ze Hindustanot táki Hindu boni giyói, hóbor yián no aibó, yiánor honó guarantee nai. Etolla to fottek alem ulama zara elóm loi taalluk raké, Allah zarare elóm diyé, onora nomazor giyar mosola iín kissú dinolla rakón, meherbani gorí ei mozur uore hás gorí Rohingya koumore zeno dinor uore raiban, touhidor giyar uore, to nawakese touhid ki ki, iínor uore boyan gorí faille meherbani óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.